Элегерәк хәләл дигән һүҙҙе ит менән генә бәйләйҙәр ине. Хәҙер инде уның мәғәнәһе шаҡтай үҙгәрҙе. Хәләл индустрия, хәләл ипотека, хатта инвестициялар да хәләл икән. Йыйылып киткән аҡсанан шәриғәт ҡанундарынан тайпылмайынса килем алып буламы? Инвестицияға әйләндерергә яраймы? Һәм ошо юл менән табыш алыуҙың ниндәй төрҙәре бар? Инвестиция компанияһы йә предприятие банкрот булып ҡалһа, акцияға әйләнгән аҡсабыҙ юғаламы? Ошо һәм башҡа һорауҙарға бөгөн хәләл финанс буйынса белгес Айгөл Шәфиева яуап бирә. Күптәр беләлер инфляция дигән әйберҙе. Беҙ бөтә аҡсабыҙҙы банкта ғына һаҡлаһаҡ, ябай счетта ғына, ул бер нисек тә үҫмәй. Инфляция аларҙы ашап барған һымаҡ инде. Беҙ 1000 һумға йомортҡа хаҡына ғына кергәндә, ярты йыл элек ул 80 һум ине, әле ул 160 һум, 2 тапҡырға күпәйгән. Беҙ шул уҡ аҡсаға кәмерәк әйберҙәр ала алабыҙ. Шуңа инвестиция дигән әйберҙәр тураһында һөйләйбеҙ инде. Ул беҙгә ярҙам итә беҙҙең аҡсаны үҫтерергә ваҡыты менән. Менә исламский финансовый компания дигән әйбер бар беҙҙең илдә инде. Ул Ҡазанда ғына 3-4 компания, менә Амаль дигәндә әйтеп китә алам. Мин аларҙың хужаларым белән ныҡ белемле, ныҡ ихлас кешеләр. Шуны кәңәш итә алам. Амаль, Нур Финанс дигән компаниялар, алар бөтә операцияларын эсендә булған, уларҙың эшсеһе шариатский эксперт. Бөтә һәр бер операцияны, һәр бер тинде тикшерәләр, ҡайҙа барғанын. Шуңа анда аҡсаны һаҡлап була. И ул йылына үҫәсәк. Аның үҫеше у хәҙер ҙур түгел. Ул 7-10% булырға может йылына. Ләкин анда ул банковский вклад депозит һымаҡ түгел. Аның контракт ул килешеү мудараба тип атала. Беҙ банкка һалғанда, алар банк әйтә, мотлаҡ рәүештә һеҙгә шул нисә процент ҡайтарабыҙ ти. Ләкин исламский финансовый компаниялар, алар әйтмәйҙәр, шул нисә ҡайтарабыҙ дип. Нисек килеп сыға, күпме эшләй алалар, ниндәй сәбәптәр була, аларҙың эше буйынса ҡарап, улар прибыльдең яртыһын мәсәлән бирәләр һеҙгә. Яртыһын үҙҙәренең эшенә ҡалдыралар, ярты прибыльде ошо һеҙҙең аҡсанан эшләгән, ул һеҙгә бирә. Шулай инвестиция эшләп була шундай компанияларға. Һәм дә мин фондовый рынок тураһында һөйләп китәм, үҙемдең кәңәш биргән саҡта инде. Сөнки фондовый рынокта онда рәхәт кереүе. 1000 һум да етә инвестиция эшләй башларға. Ләкин фондовый рынокта ул бит акциялар, компанияларҙа һатып алыу. Ул компаниялар хәләл эш менән булышырға тейеш. Бар компаниялар хәләл эш менән булышмаған. Мәҫәлән, Белуга групп. Ул шарап һаталар инде. Андай компанияларға аңлайһығыҙ, беҙгә һатып алырға ярамай. Шундай шарттарҙы белеп, тикшерелгән компанияларҙы ғына һатып алһаң була. Һәм ул шулай уҡ аҡсаны үҫтерергә ярҙам итә. Беҙ 3-10 йылға аҡса һаҡлабыҙ килә икән, беҙ шулай компанияларҙы һатып алып, ул компаниялар үҫкәс, беҙгә лә аҡса эшләйҙәр инде. Шулай аҡсаны үҫтереп тә була. Банк системаһы, мосолман, ислам инвестициялар нәмә менән айырылған тиһәгеҙ, тағы бер айырылышы бар инде. Банктан беҙ кредит, суда алһаҡ, мәҫәлән, мин эшҡыуар. Суда алам, берәй эш үҙемдең башларға инде. Ул эш килеп сыҡмаһа, мин аҡсаһыҙ да ҡалам и бурыслы ҡалам банкка. Эшҡыуар ислам дине буйынса, шәриғәт буйынса алһа аҡсаны, мушарика мудараба тигән килешеү буйынса, ул кем инвестор да, эшҡыуар да бергәләшеп аҡсаны юғалталар, ләкин улар бергәләшеп ниндәй килем бар, шуны бүлешәләр инде. Мәҫәлән, һеҙ 100 мең бирәһегеҙ икән, ул 100 меңдән 500 мең эшләйһегеҙ икән. Һеҙ аны бүлешәһегеҙ. 100 мең эшләнегеҙ икән, 90 менән генә килеп сыҡты. 10 мең юғалттығыҙ икән. Шул юғалтыуҙы шулай уҡ бүлешәһегеҙ инде. Шулай итеп, ул ғәҙеллек килеп сыға. Инвестор менән эшҡыуар араһында. Банк системаһында улай түгел. Беҙ еңелһәк тә, еңелмәһәк тә, беҙ бурыслы булып ҡалабыҙ. И ул бурысты беҙҙән тартып аласаҡтар, приставтар менән монда өйөңдө һатаһыңмы, машинаңды һатаһыңмы, нисек булһа ла һин бирергә тейешһең. Шулай итеп, ул беҙҙең йәмғиәттә
тигезлекте боза инде. Кемнең аксаһы бар, банктарның, алардан күбрәк булып килеп сыга. Кемнең аксаһы әз булган булай да, алардан тагы әзрәк килеп сыга инде. Өйдә һакланган яки инвестицияга һалынган аксанан закат түләнергә тиешме? Һәм ниндәй күләмдән ул бүленергә тиеш? Без беләбез, закат ул безнең исламдың 5 фарзы инде. Ул шаһада, намаз, закат, хадж һәм ураза. Менә ураза алдынан без бурыстарды берип алдынан бөтә бурыстарды капларга тигән инде шул закат ураза вакытында күп кешеләр бирәләр. Чөнки без ураза Рамазан аенда эшләгән эштәр, алар күбрәк булып безгә савап килтерә инде. Шуңа күрә ул закат аксанан ул байлыктан бирелә. Мәсәлән, подоходный налог дибез. Ул күпме без акса эшләнек, шул аксана без 13% бирәбез. Закат ул ни күпме байлыкты һез йыя алгансыз, шул байлыктан бирелә. Мәсәлән, һез ел буена 1 миллион эшләнегезме, 100 миллион эшләнегезме, һез елның адагына ул аксаны виз таратып бетерһәгез, или ләкин беренемдә өй алһагыз зур итеп, ул аксанан бирелмәй закат. Ул тик эшләмәгән аксаны бирелә. Тик яткан аксаны. Тик шулай дип әйтһәң дә була бер яктан, ләкин бизнестан эшкуардар үзләренең бизнесыннан да бирергә тиеш. Ул оборотный капиталдан бирелә. Мәсәлән, кеше магазинда эшләй икән, уның магазины бар, продуктовый. Ул шу магазиндагы бөтә товарларның хакынан бирелә закат. Кеше, менә мин үзем, минем бизнес әле юк, мин үземнең аксам менә нинди счетта, нинди кыягат аксалар, шулардан виз бердән 40 өлешен бирергә тиешмен. Ләкин ул закат фарз бөтәһенә лә түгел. Кешенең нисабы булырга тиеш. Нәмәкә ул нисаб? Бездә шул аксалар 85 грамм алтын кимәлендә булһа гына безгә ул фарз. Ул акса булмаһа, безнең акса күпме мең сум инде. Безнең акса менә ул 500 мең тирәһе. Кирәк кешеләр акса бар дигән. Аллага шөкер, әлеге вакытта күбрәк кешеләр закат түләргә тиеш инде. Һәм икенче яктан бар хадисларда ул алтын менән ханаларга ярай, һәм дә көмеш менән ханаларга ярай. Көмеш менән ханаһаң, ул 30-50 мең тигәндән була. Шуңа без үзебезгә шундый рәхәтлек эшләп, мин үзем эшләй эшләнәм инде. Минем мәсәлән 500 мең юк, ләкин минем 30 меңдән күбрәк аксам бар инде. Ул акса әле генә булырга тиеш түгел, ул бөтә ел буенча ул булырга тиеш. Чөнки әле генә килеп сыкһа, кәммәенсә ел буенда шул акса булһа, һез бай кеше дигәндән аңлата инде. Аллага шөкер, менә мин дә үземне бай дип әйтә алам. Шуңа 30 мең булһа да, мин шул аксанан ният кылдым инде закат түләргә. Һәм кешеләр савап эшләйм тиһәләр, алар да шулай көмештән ханап, үзебезне бай дип шутлап, закат бирә ала инде. Яткан көмеш алтыны ла шул граммдардан күбрәк була инде, шул авырлыктан. Ул төрле мазхабтарда төрлечә ханала, кайбер мазхабтарда әйтелә, менә алкалар, беләзектәр булһалар, алар да шуларга диләр. Кайбер мазхабта әйтелә, ул шутланмай дип. Мәсәлән, безнең булган өйбез шутланмай, без яшәгән, без йөрткән машинабыз шутланмай. Без ул мәсәлән хатырга дип өй төзүһәк, ул безнең байлык дип шутлана. Үзебез яшәгән өй, ул закат анан түләнмәй инде. Ул менә яшәгән безгә кирәк көн һайын кулланган әйберләрдән башка әйберләрдән, аксалардан гына түләнә. Ислам кануннары буенча инвестициялау, кыйммәтле кагызларда һатып алу, унан файда күрүде күз уңында тота. Республикабызда хәзер бу юнәлештә лә хәләл юл менән акса эшләү мөмкинлеге бар. Хәерле башлангычлар илебезгә бәрәкәт килтерһен. Бирһен Аллаһ.